þú á einhverjum tímapunkti komstu út úr skápnum. Já. Og það eitthvað skemmtileg saga. Já, það er ógeðslega fyndin saga því að ég hef ekkert verið eitthvað, hvað segja ég, þú veist, ég hef bara ekkert verið rosalega tengd sjálfur mér greinilega, því að ég alveg sko í 29 ára þegar svona kviknar á einhverju peru bara, já, kannski get ég fíla stelpur líka. Já. En þá var það svona líka, þannig að 29 ára ég er í partí og var vinkona vinur minn sér og við erum eitthvað að spjalla og hún segir eitthvað, hvað, byrju, hefur aldrei kysst stelpu? Og ég er svolítið bókstafleg, svolítið svona kössótt stundum og ég hef aldrei séð einhvern veginn tilgangi að kyssa stelpu. Nei. Úst, það myndi ekkert leiða til neins og ég bara, það er bara vökt ekkert þannig áhuga hjá mér. Þó svo að kannski vinkonum mínar, þú veist, margar stelpur gera þetta á djamminu, eitthvað svona fyrir sleik og eitthvað og svona, og ég sá aldrei neitt tilgangi í því. Nei. En hún er eitthvað svona, rosa hissa á þessu, þannig að, og kissi mig og það kviknar á einhverjum kendum hjá mér. Já. Og ég verð bara eitthvað, oh my god, þetta var bara geggjað. Já. Og en það líður alveg svona 1,5 ár. Já. Og ég er svona bæ á þeim tíma og þá er ég bara svolítið að explora. Já. Veist, og ég er samt alveg svolítið svona hrædd við stelpur. Þú veist, það kom stelpur á dansskólinu, ég var að jamma rosalega mikið, þannig að maður fór inn einhver skemmtistæði, einhver stelpur kom að dansa um mig og eitthvað svona, voru svona að reyna um mig sem ég sé svona eftir á, þá var ég bara stressuð. Þú veist, og ég átti stráka vini og þannig ég hljóp alltaf í öryggi til þeirra. Já. Og og svo gerist það rétt eftir Pride 2009. Þá er ég er hann 31 árs. Já. Þá er stelpa sem ég bara tala við á Facebook og hún er bara eitthvað, já, hvað þú að gera? Ég er bara eitthvað, ég er bara að spjalla við þig eitthvað og ég segi, þú og hún er bara eitthvað, ég er bara að spjalla við sæta stelpu og ég er bara, já, bara leiðast að spjalla við mig og hún er eitthvað, nei, ég er að spjalla við þig, sko. Já. Og ég er alveg, já, byrja, hvað mennur? Og hún er eitthvað, og á Facebook þetta var svona, þegar maður var svona uppfæra, þú veist, já, núna þarf að láta heiminn vita, ég er líka interested in women. Já. Og hún hefði séð það og var eitthvað svona, byrju, ertu ekki að segja? Og ég er eitthvað, jú. Og svo svona til að gera langstutta þar, þá svona, hún veiði mig út í rauninni, veiði mig út úr skápnum. Já. Bara rosa sæt og ég bara kolféll alveg fyrir henni og það bara, þú veist, svo sofum við saman og þá bara svona, hafa svona eins og, þú veist, kom púslið sem ég vissi ekki að vantaði. Já. Þú veist, ég hef bara ekki hugmynd. Nei. Þú veist, og ég upplifði bara einhverju tilfinningar sem ég var bara, nú skil ég. Já. Bara, I get it. Bara nú skil ég á hverju, þú veist, ég hefði svo við fullt af strákum og kærasta, eða, þú veist, kærasta gegnum tíðina og allt í nú svona skildi ég þeirra upplifun af þessu öllu saman. Já. Já. Að því mér hefði oft finnst þeir bara rosa flottir og fínir, sko. Já. Og þeir kannski meiri svona, wow, líka menn svo fallegur, ég bara, hann er fín, eitthvað, hann er flott, bara, geggjað, bara, let's do it, sko. Og þarna svona kvikna á þessu þar sem ég var bara, oh my god, þetta er bara eitthvað annað. Já. og strax... Þarna 31? Já, 31 ás, Pride var nýlið, þú veist, ég var hef alltaf farin í bæ, þú veist, alltaf einhvern veginn hort á breytgönguna og oft bara hoppa inn í og hoppa upp á einhvern vagn og verið, eitthvað með og eitthvað. Og en já, þarna bara, þú veist, ég var bara ekki búin að fatta einhvern veginn. Já. Og var hún kærastæðin? Nei, hún vildi svo sem ekki með mig hafa eftir það. Hún svona, þú veist, við vorum að þess að deyta og svo bara var hennar verkefni lokið einhvern veginn. Já. Og ég var rosa reið út í hennar og rosa sár og og mér fannst það ósanngjarnt. Ég var kannski að upplifa þá líka í fyrsta skipti, 31 árs, ég var að upplifa svona raunverulegar kannski kynþróska tilfinningar. Já. Veist, eins og unglingar að gera, fara í gegnum allan tilfinningar rússíbana og með svona raunverulega langanir og þrár og eitthvað og þú svo að, þú veist, ég hefði verið í sambandi við stráka og þú veist, ég hef alveg verið það sem ég held að væri ástfangin og ég hef alveg verið með það sem ég held að væri þrár en þetta var bara eitthvað next level, sko. Já.